Mi vede io, no? Vai, in nome di Dio, avanti! Sì, sì, vai, vai, vai.